Ногчи чуен пачалка Грозный телеканалу сюжет кайти наши эфирях культура министру даев хож бавдес филармониях болх беш боч шейла мях луларчи мехкшкада юхш эшеш люк чайгар бехкш дохш дерик ногчи менталитет гуршка хилитар хам кулинч леринч комиссияну хор или алар хочун композиция обалин хилиес алдахетина министру синба хамалин министралат безна боч шаш артист шлорнах лозашк мақиq ал қайқан бина даевс شين خيتر كليوكو شين مخيت خلغش دي زام تختل قميخ دا عيدل نظام دو زابرش تانغا يوتوريات الا كولتورا министру телевизион эфиря. Сюлжалыч бауншлареран мемориал центран хилыч кюгл хочо титиев аюб хабина ша москвач организация болба дихвела эл. Нохчичух бауншлареран бол кеда бешбу адвокатшт изош нех баунш алшешу ама тохарсан болба этонш бат бауншларер хошн айдал тихардал чулт ихбе тарухириат сигах болба. شيلر تقيلو نبح تعداق دي شوخان تيخير تتيف أيوبنا زز دوق بيت بريد توچوح نركوتك شيخنا تنجر آل بيقلا بولين ستيقل قيقبتاح بقونشلر خوجو قيلي دي خاتنير خينا الحلق شاعر وقرديوخش بينج بيت إتوچوح ستخوش ستنبير تتيف مرشوقش نوخچيچون омбудсмену нухажев нурдис бцадина москваца ялин бертазю мария лушюал хамирисшка яшин информации ешах от ситуацию ордурвуша дюцурк цабух болшду ал шекуша бохцу ашодолю москвар мария хит нохчич бертаз цейген чунгергерчар яздор медиа зона интернет зорбан гырсу паспорт адакнер тга иш дихкнер ариала дишеха дейтнер ба оншларер хуш царжагдаря цуя придедакнер москварч كيتاج كريزيسان центрях ليجقن اشتبو مارشو راديون خامش هوش قبير شير بوسترويوشو تخسايتя социал машнышках